Saib peb cov no yog cov thawm ua nqaij nyob rau peb lub ntees tshoob tam sim no. Hnub no yog hnub xiab ob, hnub xiab ob hli ntuj na. Xiab ob yog hli ntiaj teb os. Hli ntiaj teb uas yog hli Nyab Laj, hnub xiab ob. Tus no tus thawj tswj thiab kav cov zaub cov mov no. Ho cov pawg lug no yog cov ua qhev, no cov lo zaub cov lo mov yuav ua huv thiab tsis huv mas yog cov no. Iab, iab. Cov no ua xais xiav kawg na, noj qab xwb. No yog ob tug nkauj nyab tshiab thiab nkauj nyab qub thiab yog cov ntxhais thiab yog cov ntxhais ntxawm. Tus no tseem yog nkauj nyab tshiab kiag tsis tau tau los ua nyab na, tsis tau tau ua nyab na, tab tom ua ntxhais tab sis tau nyab xwb. Yog leej twg muaj siab tsis tuaj npaj tuaj saib, yuav los ua leej twg nyab na. Tsis tau muaj nyab kiag na cov no. Nyab qhaib xwb. Cov no yog nyab qhaib xwb. Cov lawv tso mas txhob muab xyaw peb cov. Tsis tau tau ua nyab li na, npaj siab yuav ua nyab xwb. Rau tshoob thiab ntees tshoob no ces nws yog nws li tus txais. Tab tom npaj tso khoom los zaws yuav los mus noj tshoob lossis noj nqaij noj zaub noj mov. Peb rooj tshoob no mas npaj txhua txhua yam, kuv mam li hais rau nej mloog. Ib mas nws yog peb tus npua, ob mas yog cov hnyuv thiab cov plab cov raum cov plawv, peb mas yog tej rooj tej tog no, plaub mas yog cov ntaub liab liab no thiab, tsib ces yog lub tsev vov vov ntaub no thiab na, khaub hlab los txhob xav li cas. Ho rau no no ces nws yog ib co dib iab iab siab iab plawv. Xya no no ces nws yog ib co taum paj coj los nthee zoo zoo thiab coj los xyaw ib co txiv lws qab qab li nyob rau hauv. Ho muaj ib co lawv hais tias nws yog cov niag qaub no na, tiam sis peb yog muab ua qab zij thiab, tam sim no nws tsis nyob rau ntawm no. Hết. Kuv mam coj nej mus saib rau cov paj taum qab qab, xyaw ib co qab qab no. Cov no yog cov nqaij ntheeg. Cov no yog cov iab iab na. Ua cuag ua rau npua noj xwb, xyov puas huv thiab na. Ho cov no mas yog cov liab liab, paj taum liab liab, ntsia mas ntxim txob kiag xwb na, tsis xav noj li na. Peb no mas qab heev na, peb cov no yog cov ua na. Leej twg xav tau no mas ho nrog peb mloog haib qab. Tus no yog tus yawm tswj cov liab liab no na. Peb cov no yog tsawg zog lawm peb ua tsawg zog xwb. Coj nej los mus saib cov chaw ci nqaij thiab txhiab nqaij twb tag tag lawm na, cov no txhiab nqaij. Lub qhov cub sab nram no yog ua zaub ua mov, tab tom hau zaub rau hauv. Cov nqaij ua tau nws yog cov no. Mam coj nej los mus saib rau cov uas tub sau ntaub sau ntawv tuav rau lub ntees tshoob tam sim ntawm no. No yog cov khoom uas tus ntxhais tau, tam sim no qhuav pib xwb twb tau npaum li no lawm yog. Ib pliag thaum kawg ntshe haj tsis tau ntau tshaj no na. Sawv daws pab saib thiab es ho pab nias ntiv tes rau kuv thiab. Cov no yog cov tub sau ntawv nyob rau ntawm lub ntees tshoob no. Cov no yog hauv tsev, yog tus ntxhais li, cov hnab rau nyiaj, cov tub sau ntawv yog cov no. Coj nej los mus saib rau rooj tshoob zaum no tab tom sib tham nyob rau hauv tsev. Qhov no yog tab tom qhuab ntuas rau tus ntxhais vauv yuav mus ua nyab. Cov ntawm no yog cov ua zaub ua mov, cov niam tsev ua mov. Cov poj niam no ua mov no tsis muaj peev xwm raws lub kaub mov no li na. Ntshe yuav tau thov peb cov txiv neej yawg. Dag kiag xwb, yuav no peb tsaws xwb. Mas rov qab tsaws rau tom kuv txhob seb. Tsis muaj peev xwm tsaws kiag ntag na. Cov qaub es qab qab zib puas tau kuv hais rau nej yog cov no. Cov no nws tsis yog qaub no, nws yog qab. Peb qias qias neeg xwb los txhob xav li cas. Yuav coj mus haus ua kua. Cov pem no yog cov hlua tab tom yuav noj nqaij rau 2019, 2020 no. Saib zoo na. Nej twb noj lawm? Tos ib pliag peb noj ke mas. Tus no yuav tos 2030 peb noj. Ub, cas nej tso nqaij zoo li no haib luaj li, tso puag tom kaum rooj xwb. Ub, phaj no yog nqaij ntshiv kiag xwb ntag na, ib chim kuv yuav tau phaj no mas. Phaj no yog kuv li. Phaj no qaib kawg na. Qaib tshaj npaum li no nkaus, yog leej twg tsis muaj no ho tuaj hais kuv ho faib qho rau. Tsis noj los tsuas muaj thib ib xwb. Tsis muaj tus rog kiag na, ntshiv kiag xwb peb cov npua no mas qab qab na. Peb tus npua loj nkaus 300 kiv nkaus na. Cov no tab tom rau mov rau zaub rau nqaij ua si. Saib. Muab daim ntaub ntawm koj coj los pua rau saum lub rooj no. Pua tau lawm. Tshuav ib mov nqaij nthees tsis tau tau ua tau. Peb ua mov ntau kawg na, lo ntawv tag ntau kawg nkaus li pawg lug no xwb. Tsis tab tom lo tom tej thiab. Cov ntawd ib lub yog 200 txheeb. Lam hais xwb, cov no 20 txheeb xwb.